Imagina que caminas descalzo. La tierra bajo tus pies no es seca ni dura, sino tibia, blanda como una memoria que aún respira. Las raíces de los árboles se insinúan bajo la superficie, como venas de un cuerpo antiguo. La selva te rodea, pero no te encierra. Más bien, te abraza con su respiración húmeda, espesa, viva. El cielo ya no es del todo azul, pero aún no es negro. Se ha vuelto un naranja lento, como si el día se resistiera a desaparecer. Las nubes, largas y pálidas, parecen plumas que descansan sobre los hombros del mundo. Y en el aire, algo flota. Un aroma que no es de este siglo. Es copal encendido y arde en pequeños cuencos de barro, colocados entre piedras cubiertas de musgo. Su humo sube despacio, como si no tuviera prisa en alcanzar los cielos. Cada bocanada de humo dibuja figuras que no se sostienen, pero tampoco se disuelven del todo. Algunas parecen serpientes, otras rostros. No sabes si vienen de tus recuerdos o si son pensamientos de la tierra misma. Te detienes, inhalas profundo, y entonces lo escuchas. No es una voz de carne, es una voz de viento. No pronuncia palabras exactas, pero su ritmo es claro, como si te hablara desde detrás de los siglos. No quiere explicarte nada. Solo quiere que observes, que sientas, que te sientes un momento sobre la piedra caliente y cierres los ojos. Olvida lo que sabes, te dice. Aquí no hay historia escrita. Aquí no hay reyes, ni fechas, ni batallas. Aquí comienza otro tipo de viaje. Uno que no se camina con los pies, sino con el alma. Un viaje hacia atrás, pero no hacia el pasado, sino hacia el tiempo antes del tiempo. Y de pronto todo se aquieta. Hasta las cigarras bajan el volumen de su canto. Una estrella solitaria asoma entre las ramas altas. La selva no calla, pero respira más lento, como si también escuchara. En este instante suspendido, comprendes que no estás solo, que hay algo antiguo esperándote, no con urgencia, sino con la paciencia de los siglos. El copal sigue ardiendo. El humo ya no solo asciende, te rodea, te envuelve, no como niebla, sino como un velo que te invita a cruzar hacia el otro lado, hacia donde las palabras se deshacen y los símbolos flotan. Y entonces, cruzas. Te adentras más en la noche, y todo a tu alrededor parece cubrirse con un manto de lentitud. No hay camino marcado, pero cada paso que das es acompañado por un susurro, como si las hojas secas bajo tus pies guardaran secretos que ahora quieren contarte. El aire huele a tierra mojada, a madera cálida, a algo familiar que no sabes si viviste o si simplemente siempre estuvo ahí. ¿Para qué regresar tan lejos? Susurra algo en ti. ¿Qué sentido tiene mirar hacia lo que no vimos? Hacia lo que nadie escribió con tinta, pero muchos cantaron en sueños? Y la respuesta llega sin palabras, como una sensación que se posa en el pecho. Porque el presente no empieza en nosotros, porque no somos la primera chispa, sino la continuación de un fuego que otros mantuvieron encendido, aún en la lluvia. Las culturas que sueñan en ciclos, como la maya, no buscan el inicio en una fecha, sino en una vibración, en una certeza sutil, que todo está conectado por debajo, como raíces que no vemos, pero que nos sostienen. En este momento, tú no recuerdas una historia, eres recordado por ella. Algo dentro de ti reconoce el canto de las cigarras que ya resonaba cuando no había relojes. Algo en tu respiración se alinea con los pasos de los primeros que alzaron la vista y vieron no un cielo, sino un mensaje. Y entiendes entonces que cada mito es una brújula, pero no señala el norte, señala el centro de ti mismo. Recordar lo que no viviste es como despertar con la sensación
de haber soñado con un lugar que nunca pisaste. Y aún así, sabes describirlo. Sus colores, su aroma, sus sonidos. Así son los mitos mayas. No nos explican, nos espejean, nos dicen que el tiempo no es una línea que va hacia adelante, sino una espiral que regresa, pero nunca igual. Y que dentro de esa espiral, cada uno de nosotros lleva una semilla de lo sagrado, aunque no lo sepa. Entonces, comprendes que no hace falta creer para sentirlo. Solo hace falta detenerse, respirar hondo, escuchar con el pecho abierto. Porque lo que no viviste con tu cuerpo puede ser recordado por tu alma. Y aquí, bajo estas ramas milenarias, entre piedras que aún susurran, comienza esa memoria. Ahora todo es más oscuro, pero no hay miedo en la sombra. Es una oscuridad espesa, profunda, que no amenaza, abraza. El murmullo de la selva se vuelve casi imperceptible, como si también ella guardara silencio para no interrumpir lo que está a punto de nacer. Te detienes, y en ese detenerte lo comprendes. Antes de todo lo que fue, hubo esto, no la nada, no el vacío, sino algo aún más antiguo, una respiración detenida, una calma tensa, como el momento exacto antes de que caiga la primera gota de lluvia sobre la tierra reseca. El mundo, en ese entonces, no tenía forma ni nombre. No existía el sol ni el maíz. No existía el hombre. Solo la posibilidad. Los antiguos lo sabían. Lo sentían como quien recuerda un sueño sin haberlo tenido. Para ellos, el principio no fue un estruendo, sino un murmullo sagrado, un silencio con intención, un suspiro contenido del universo, esperando su momento para ser voz. Y en ese silencio vivían los dioses creadores. Pero no como los imaginamos hoy, con formas definidas y rostros esculpidos. No. Eran pensamientos flotando en la penumbra. Eran visiones. Energías que aún no sabían en qué convertirse, pero ya sentían el deseo de ser. No hablaban. No actuaban. Soñaban. Imagina ese sueño. Una selva aún sin árboles. Un cielo aún sin azul. Una tierra sin cuerpos, pero con toda la música contenida en su seno. Un vientre inmenso donde el futuro aún latía sin haber sido parido. Nada necesitaba suceder rápido. El tiempo era un niño dormido, sin prisa por abrir los ojos. Y allí, en esa inmensidad sin sonido, comienza todo. No con un gesto, no con un trueno, con una pausa, con una espera dulce, con ese momento sagrado en el que aún no hay forma, pero ya hay deseo de ser forma. Ese silencio, ese cielo sin nombre, no ha desaparecido. Aún vive en nosotros. Lo llevamos dentro, en lo más hondo de nuestros sueños. Lo tocamos a veces en las noches de calma total, cuando todo se apaga y solo queda el suave latido del corazón como única señal de que seguimos aquí. El tiempo antes del tiempo no fue ausencia, fue promesa. ¿Y tú, esta noche, has vuelto a pisarlo? Has cerrado los ojos y lo has recordado. La noche avanza, pero no se vuelve más densa. Al contrario, parece abrirse como un telón que deja pasar memorias antiguas, aún tibias, aún vivas. Te sientas junto a una piedra redonda, cubierta de líquenes, y frente a ti chispea una pequeña fogata. No sabes quién la encendió, pero no arde con fuerza. Es un fuego tranquilo, como esos que cuidan las abuelas, para que no se apaguen del todo durante la noche. Ese fuego tiene un nombre: Popol Vuh. Pero no lo escuches como se escucha un título o un objeto sagrado. Escúchalo como lo harías con un río que murmura secretos a quien sabe detenerse. Porque el Popol Vuh no es solo un libro, es un eco, un susurro que sobrevivió al olvido, al fuego, al miedo. Fue apagado muchas veces, pero siempre quedó una chispa bajo la ceniza. Imagina que alguien, en una choza de barro, con las manos manchadas de maíz y el corazón lleno de historias, se sienta cada noche
a contar lo que otros ya no recuerdan. Palabras que se deslizan como semillas al oído de los nietos. Así vivió el Popol Vuh. No en vitrinas, sino en bocas. No en tinta, sino en memoria. Más tarde, mucho más tarde, alguien lo escribió. Pero esa escritura fue un acto de ternura desesperada, como quien recoge agua con las manos antes de que se evapore. Lo que se pudo guardar, se guardó. Lo demás quedó en los sueños. Las palabras del Popol Vuh no suenan como discurso, suenan como hojas secas cayendo de una ceiba al amanecer, como el primer llanto de un recién nacido en una choza, como el crujido suave del fuego cuando el viento cambia de dirección. Y tú, aquí, en esta noche perfumada de copal y tierra, las escuchas sin leerlas. Las sientes en los huesos. Hablan de creación, sí, pero no con violencia. Hablan de arte, de intento, de poesía. Porque el mundo no fue hecho de una vez, ni de golpe. Fue soñado, contado, tejido. El Popol Vuh dice que antes de que tú y yo naciéramos, ya existía la voz. Que todo lo creado surgió de la palabra, pero no una palabra gritada, sino cantada. Y que ese canto todavía vibra, si uno sabe callar lo suficiente para oírlo. Así como esta fogata que chispea frente a ti, con calma. No para alumbrar, sino para acompañar. El Popol Vuh sigue ahí. No lo busques en páginas. Búscalo en los ojos del anciano, que recuerda sin saber por qué, en el niño que juega a inventar dioses, en tu propia respiración cuando cae la noche, y todo se vuelve lento, y todo parece decirte, antes de ti ya había canto, y el canto aún no ha terminado. El silencio de la noche comienza a llenarse de algo nuevo. No es ruido, ni palabra, ni gesto. Es una sensación luminosa, como si la oscuridad ya supiera que el alba se acerca, aunque no haya luz todavía. Como si la noche también recordara que nació de un canto. Y ese canto, en el principio, no lo entonó ningún humano. Lo tejieron los dioses, Tepeu y Gucumatz, dos nombres que no suenan como mandatos, sino como melodías. No eran dioses con manos de trueno o mirada de castigo. Eran creadores como artistas, como soñadores. No hablaban, cantaban, no daban órdenes, bordaban el mundo con sus pensamientos, con su intención hecha música. Imagina ese instante. No una explosión, no un relámpago, sino un murmullo que se vuelve eco, que se vuelve ritmo, que se vuelve forma. Una melodía tan suave que se transforma en río, en piedra, en viento. El mundo no fue construido, fue compuesto, como una canción que se repite con variantes en cada estrofa. Tepeu y Gucumatz cantaban, y con cada nota nacía algo. Una montaña, una flor, un colibrí, la lluvia cayendo sobre hojas anchas, la risa de un jaguar dormido, la espiral de una galaxia que aún no sabía que sería estrella. Todo surgía no de la fuerza, sino de la belleza. Porque los mayas no concebían una creación sin arte, sin equilibrio. No había apuro, no había error, solo intención y cuidado. Como cuando alguien teje con hilos invisibles y el telar es el viento mismo. Y ese canto inicial no se ha perdido. Aún vive en las manos que preparan el maíz, en los pies que caminan por los mismos senderos desde hace siglos, en las voces que cuentan cuentos al borde de la hamaca mientras la luna crece. Aún vive en ti, cuando respiras con el pecho abierto y dejas que la vida suene dentro como un tambor suave. Quizás no lo recuerdes con palabras, pero si alguna vez has sentido que el amanecer tiene un color que no se puede nombrar, entonces ya lo conoces. Los dioses que tejieron el alba no terminaron su canto. Cada día, cuando nace la luz, lo repiten, como un ritual silencioso. Y tú, al despertar,
formas parte de ese tejido, como un hilo más, como una nota más en la canción infinita de la creación. Aquí, bajo esta noche que no olvida, el mundo vuelve a nacer, no con ruido, sino con un suspiro que canta. La noche te acompaña como una manta suave, que no pesa. Te has alejado un poco del fuego, pero el calor aún vibra en tu piel. La selva parece dormida, pero entre sus ramas se esconde la memoria de lo que no fue, de lo que casi fue. Porque antes de ti, antes de mí, antes del maíz, hubo otros intentos. El barro fue el primero. Barro fresco, moldeado con ternura. Una masa húmeda, tibia, dócil. Los dioses, aún cantando en su idioma de viento y estrella, intentaron crear al ser humano. Lo formaron con cuidado, dándole cuerpo, facciones, gesto. Pero el barro no resistía. Era débil, inestable, frágil como tristeza recién nacida. Se deshacía con la lluvia, se quebraba con el sol. Aquellos hombres de barro caminaban sin fuerza, sin rumbo. No hablaban, no miraban al cielo. Sus corazones eran huecos, sus pasos olvidables. No sabían agradecer, no sabían recordar. Eran forma sin alma. Y por eso, simplemente, se deshicieron. No fueron castigados. Solo no fueron. El barro volvió a la tierra, como si nunca hubiera tenido forma. Después, la madera. Los dioses, pacientes, lo intentaron de nuevo. Esta vez con ramas, con cortezas, con fibras más resistentes. De allí surgieron figuras más firmes, más ágiles. Caminaban, hablaban, trabajaban. Pero algo faltaba. Estaban vacíos por dentro, como un eco sin origen. No sentían. No amaban. No lloraban. Eran indiferentes al mundo que los rodeaba, como si no supieran que vivían sobre un milagro. Los animales, que sí sentían, los observaron con tristeza. El cielo, que sí escuchaba, guardó silencio. Las aves, que cantan sin esperar respuesta, callaron. Y entonces, todo se detuvo. Los hombres de madera fueron derribados por la vida misma, por el agua, por las bestias, por su propia falta de alma. Nadie los destruyó con ira. Solo cayeron, como caen las cosas que no están conectadas con nada. Escuchar esto no entristece. Al contrario, porque entender que hubo intentos fallidos es recordar que ser humano no es tener cuerpo, ni voz, ni nombre. Es tener conciencia. Es mirar el cielo y preguntarse qué significa el amanecer. Es oír la lluvia y saber que trae mensaje. Los dioses no buscaban obediencia, ni poder. Buscaban compañía. Alguien que sintiera. Alguien que recordara. Alguien que pudiera, en medio de la noche, encender una llama y decir, gracias por el día. Y por eso tú estás aquí. Porque un día, después del barro y la madera, llegó otra creación. Una hecha de sustancia más viva. Una que aún canta con el corazón, aunque no siempre lo sepa. Pero para eso, aún falta una historia. La noche sigue siendo profunda, pero algo ha cambiado en su aliento. Ya no es solo sombra, ya no es solo espera. Ahora huele distinto. Huele a tierra abierta, a mazorca recién asada, a humo dulce y ancestral. El aire lleva consigo un perfume que no es vegetal, ni flor, ni fruta. Es maíz, y no como alimento, sino como origen. Porque al final fue el maíz el que respondió al canto de los dioses. Los antiguos no decían que el ser humano fue hecho con maíz por metáfora o poesía. Lo afirmaban con la certeza de quien sabe que su sangre no es solo sangre, sino grano molido, agua tibia y aliento de luna. El maíz no es comida, es carne que canta. Imagínate ese momento. Los dioses, tras susurros de barro y madera, encuentran por fin la materia viva. El maíz, suave y fuerte, flexible y sagrado. En él descubren lo que buscaban. Una sustancia que vibra, que recuerda el sol, que tiene la memoria del agua, del fuego,
del tiempo, con ella moldean a los verdaderos hombres y mujeres. No con prisa, no con miedo, sino con cuidado, como quien prepara una ofrenda para la eternidad. El cuerpo hecho de maíz no solo camina, agradece, no solo respira, canta, tiene alma, tiene sueños. Tiene la capacidad de mirar al cielo y entender que las estrellas no están lejos, sino adentro. Por eso, cada tortilla que gira sobre el comal, cada mazorca que se desgrana en manos de una abuela, cada pozole que humea en la noche, es un rezo. Es una memoria viva de aquel primer aliento que los dioses dejaron en la masa sagrada. Y por eso también, en cada ritual maya, el maíz está presente. No como símbolo vacío, sino como hermano. Se le habla, se le canta, se le envuelve, se siembra con respeto y se recoge con gratitud. Porque no alimenta solo el cuerpo, alimenta el alma. Quizás esta noche tú también lo sientas. Que en el centro de tu pecho, debajo de todo lo aprendido, late algo sencillo y dorado. Algo que no tiene nombre, pero que reconoce el sol como un padre, la lluvia como una madre y la tierra como un hogar. Eres humano porque recuerdas. Y recuerdas porque fuiste hecho de lo que la tierra da con amor. El maíz, el corazón del tiempo. El maíz no crece solo. Siempre brota con otros. Siempre en grupo. Siempre compartido. Así también fue pensada la humanidad. Como un campo sembrado, donde cada alma es una espiga, y cada espiga, una canción. Esta noche, esa canción te pertenece. La noche ha caído por completo, pero no es una oscuridad temible. Es una presencia majestuosa. Un manto suave que cubre la selva con cuidado, como una madre que arropa a su hijo dormido. El viento apenas se mueve, y cuando lo hace despacio, como si respetara el sueño de las hojas. Y en ese silencio dorado por sombras, algo se mueve. No es un ruido brusco. Es un deslizamiento, una cadencia, el crujir de una rama seca, la tensión de la hierba que cede bajo una pisada pesada, pero suave. No hace falta verlo. Lo sientes. El jaguar. En los mitos mayas, el jaguar no es una bestia. Es un guardián, un espíritu antiguo que camina entre mundos. No solo vive en la selva, vive en la noche, en los sueños, en los rincones del alma que no siempre se atreven a mostrarse. Dicen que sus ojos brillan incluso cuando no hay luna, que su pelaje no es manchado, sino estrellado, que cada una de sus manchas es una puerta hacia un pensamiento olvidado, hacia un recuerdo que dormía bajo la piel. El jaguar no ataca, observa, no huye, habita. Y tú, al cerrar los ojos esta noche, lo sientes cerca, no con miedo, sino con respeto. Porque en su presencia hay una calma inmensa, una fuerza que no grita, una sabiduría que no necesita demostrar nada. Él conoce el camino al inframundo y al cielo. Él camina sobre la cuerda invisible que une los mundos. Él sabe. Por eso, en muchas ceremonias, los sacerdotes llevaban máscaras de jaguar, no para disfrazarse, sino para recordar que, a veces, hay que volverse sombra para entender la luz, que hay secretos que solo se revelan a quien se atreve a cerrar los ojos y mirar hacia adentro. El jaguar aparece cuando todo calla, cuando el bullicio cesa, cuando la mente se apaga y solo queda el alma, respirando lento. Y quizás tú lo hayas sentido antes, aunque no lo supieras. Ese instante en que, en plena oscuridad, algo dentro de ti se endereza, como si una presencia invisible te acompañara, como si una mirada profunda te dijera: no temas, estoy aquí, lo has hecho bien. Porque el jaguar no juzga, acompaña. Y en cada sueño profundo, cuando caminas por paisajes que no conoces, pero que parecen tuyos, él puede estar allí, observándote desde un claro, desde una piedra alta, desde un suspiro. Esta noche, si lo ves, no lo sigas.
Quédate quieto. Respira. Agradece. Él no necesita ser perseguido. Solo necesita ser reconocido. Y si te mira, sabrás que la noche no está vacía. Está llena de sabiduría que camina con pasos felinos por dentro de ti. Te detienes en una pequeña elevación del terreno. La selva se abre apenas, como si quisiera mostrarte algo que guarda con recelo. Ante ti, erguida en medio del silencio, se alza una ceiba, majestuosa, serena, antiguamente joven. Su tronco es grueso, cubierto de estrías y musgo suave. Sus raíces no se esconden bajo tierra. Salen a la superficie, como si quisieran recordarte que lo invisible también puede ser firme, también puede sostener. Y sus ramas se elevan con una elegancia que no desafía el cielo, sino que lo acaricia. Para los mayas, esta no era una simple ceiba, era el Yaxche, el árbol del mundo. Dicen que en el centro del universo crece uno así, inmenso, sagrado, eterno, con raíces que se hunden hasta el inframundo, con un tronco que atraviesa la tierra de los hombres, y con ramas que se abren en el cielo, tocando las estrellas. No es un símbolo, es un puente. Este árbol une todo lo que parecía separado. Arriba y abajo, luz y sombra, vida y muerte. Une al ser humano con los dioses, y a los dioses con la tierra húmeda que pisas ahora. Cada una de sus hojas, dicen, es un pensamiento. Cada rama, una decisión. Cada flor que brota es un momento en el tiempo. Te acercas y apoyas la palma de la mano sobre el tronco. No esperas nada. Pero algo vibra. Un pulso. No es fuerte. No es claro. Pero está ahí. Como si el árbol respirara muy despacio. O como si llevara siglos esperando que alguien lo escuche sin hacer preguntas. Sientes de pronto que tú también tienes raíces, que tus recuerdos más profundos se hunden como ellas, buscando algo más firme que las palabras, y que tus pensamientos, tus sueños, tus intuiciones, son ramas que se estiran hacia lo alto, buscando claridad, buscando luz. Cada decisión que tomas abre una nueva hoja. Cada amor que entregas es una flor que se asoma. Cada error que aceptas es una rama que se curva con elegancia. Y todo lo que eres se sostiene en un tronco invisible, que viene desde muy, muy atrás. Los antiguos lo sabían. Por eso, cuando morían, pedían ser enterrados cerca de una ceiba. Porque sus almas, decían, usarían el árbol como escalera. Para subir, para bajar, para recordar. Ahora lo sabes tú también. Que el mundo no es plano. Que no es solo espacio, ni solo tiempo. Que en su centro hay un árbol sagrado. Y que en el tuyo también. Esta noche, ese árbol ha abierto sus ramas para ti. Y tú, al sentarte bajo su sombra, vuelves a ser parte del todo. Desde la raíz del árbol sagrado, levantas la vista. Y entonces lo ves. El cielo no es un techo. No es una superficie distante ni un mapa fijo. Es profundo. Es alto. Es múltiple. Y está vivo. Para los mayas, el cielo no era una sola cosa. No era un solo lugar. Era una escalera sagrada. Un tejido de 13 niveles ascendentes. Cada uno más sutil, más luminoso, más cercano a lo invisible. Como si cada plano del cielo fuera una nota en una melodía cósmica que se repite y se transforma. Y debajo, también capas. 9. 9 mundos descendentes, misteriosos, llenos de pruebas y aprendizajes. No como castigos, sino como estaciones de un viaje que va hacia el interior. Cada nivel, ya sea hacia arriba o hacia abajo, es una etapa del alma. Pero no hay prisa por subir, ni temor por bajar. Todo ocurre a su ritmo. Y el tiempo... el tiempo. No corre. No avanza. Gira. Para los mayas, el tiempo era una espiral. No se repite como copia, pero vuelve como eco. Cada día tiene su rostro. Cada ciclo, su enseñanza. Lo que fue,
volverá distinto. Lo que vendrá ya ha sido en otra forma. Como el río que nunca es el mismo, aunque siga su cauce. El calendario maya no es una tabla con fechas. Es una danza con el cosmos. Una conversación con el universo. Cada día nace con una energía específica, con una intención. Hay días para sembrar, días para agradecer, días para callar, días para partir. Y tú, como todos, formas parte de esa espiral. A veces sientes que avanzas. Otras veces crees que vuelves atrás. Pero en realidad giras, aprendes, te transformas. Como la luna, como las estaciones, como los ciclos del maíz. Los abuelos decían que quien vive en sintonía con el tiempo espiral no envejece, florece. Ahora lo entiendes. No estás atrapado en una línea recta. Estás danzando dentro de un círculo mayor. Y cada vez que repites algo, una palabra, un gesto, una emoción, lo haces desde un punto más alto, desde una rama nueva en tu árbol interior. Miras el cielo una vez más. Y ya no lo ves como antes. No es una distancia. Es un reflejo. Un mapa que no se estudia, sino que se siente. Una espiral que también late dentro de ti, girando lenta, como un caracol que susurra antiguos secretos al oído del alma. En el centro de esta noche que no termina, porque no hay apuro en que termine, se abre un claro. El suelo está cubierto de hojas secas y el aire huele a cacao recién molido. Allí, entre sombras suaves y luz de luciérnagas, se escuchan risas. Risas limpias, risas de infancia, y en medio del claro, sin altar ni trono, están ellos, los dioses gemelos, Hunahpu e Ixbalanque. No llegan como relámpagos ni se imponen con grandeza. Llegan jugando, como niños sabios, como hermanos que entienden que lo sagrado no siempre es solemne, que la risa también puede abrir puertas. Estos gemelos sagrados son la encarnación del ingenio, del arte, del movimiento alegre, nacidos de una madre misteriosa, destinados a enfrentar las sombras, no con espadas, sino con inteligencia, con humor, con danza, con juego. Los antiguos no contaban su historia como una guerra, sino como un viaje de aprendizaje. Bajaron al inframundo no para destruirlo, sino para comprenderlo. Allí, en Xibalbá, enfrentaron pruebas, trampas, desafíos que buscaban asustar y someter. Pero ellos respondieron con astucia, con corazón abierto, con juego. Cada prueba fue una escena donde la creatividad triunfaba sobre el miedo, donde la risa se convertía en herramienta, donde el arte del vivir se mostraba más poderoso que cualquier amenaza. Los gemelos eran eso, un espejo del alma humana cuando es libre, cuando no se aferra, cuando recuerda que incluso en la oscuridad más profunda puede bailarse, puede cantarse, puede transformarse. Y por eso vencieron. No al inframundo, pues el inframundo no es enemigo, sino a la ilusión del miedo. No destruyeron nada. Se transformaron, se elevaron, y al hacerlo, dieron origen al sol y la luna. Uno brilla por el día, el otro por la noche. Pero ambos provienen del juego, de la osadía luminosa de quienes no olvidaron reír. Esta noche, ellos siguen jugando. Tal vez los viste alguna vez en sueños, corriendo entre árboles, dejando huellas que se borran, pero quedan en ti. Tal vez los has sentido en esos momentos en que logras salir de algo difícil, con una chispa en los ojos, o en esa risa inesperada que brota en medio del cansancio. Hunahpu e Ixbalanque no exigen culto, solo piden que no olvides el arte de vivir con alegría, con ingenio, con belleza, porque la vida no es solo destino, es también juego, y tú aún estás jugando. El sendero cambia, ya no caminas sobre hojas secas, sino sobre tierra más húmeda, más oscura, más densa. No hay miedo, solo profundidad, como si algo te invitara a descender,
no hacia abajo, sino hacia adentro. La selva guarda silencio, como si supiera que este tramo del viaje es íntimo, que lo que se revela aquí no es para ser contado, sino sentido. Llegas a una entrada invisible. No hay puertas, ni señales. Solo una grieta entre ramas, una leve diferencia en el aire, como cuando un sueño cambia de textura. Al pasar, lo sientes. Has entrado en otro mundo, en otro ritmo. Xibalbá, el inframundo maya. Pero no es lo que imaginabas. No hay llamas, no hay gritos, no hay castigo. Solo pruebas, lecciones, transformaciones. Xibalbá no es un fin, es una escuela. Aquí, las sombras no son enemigas, son maestras. Te muestran lo que aún no sabes mirar. Te enfrentan a tus propias dudas, a tus ilusiones, a tus máscaras. Pero no para destruirte, para que despiertes. En este lugar, cada paso es espejo. Cada esquina, una pregunta. ¿Quién eres cuando nadie te ve? ¿Qué deseas cuando todo calla? ¿Qué llevas dentro cuando lo de afuera se apaga? Los dioses gemelos lo sabían. Por eso no huyeron de Xibalbá. Lo recorrieron, lo desafiaron, lo escucharon, porque entendieron que atravesar la oscuridad no es caer, sino nacer de nuevo. Y tú, aquí, en esta noche sin tiempo, también atraviesas. No con el cuerpo, sino con la conciencia. No hace falta moverse. Basta con quedarse en silencio y permitir que lo más profundo hable. El inframundo no es un castigo por haber vivido. Es un umbral hacia el verdadero vivir. Hay momentos en que la vida misma te lleva a tu Xibalbá. Cuando todo se detiene. Cuando se pierde algo. Cuando se rompe lo que parecía firme. Entonces, entras sin querer en esta escuela invisible. Y si sabes escuchar, sales distinto. No más fuerte. No más sabio. Más verdadero. La noche a tu alrededor respira contigo. El aire es espeso. Sí, pero también lleno de memoria. Aquí, donde todo parece sombrío, se encienden las chispas del alma. Aquí, en la profundidad, brota la semilla del renacimiento. Y cuando estés listo, cuando algo dentro de ti haya comprendido, la puerta se abrirá sin abrirse. Y verás que nunca estuviste solo, que esta oscuridad también era luz. Al volver de Xibalbá, no hay ruido de victoria. No hay trompetas ni promesas. Hay algo más sutil, más profundo. Un ritmo. Una cadencia suave que empieza a acompañarte, como si el mundo mismo caminara a tu lado, marcando los pasos no con relojes, sino con respiraciones. Es el calendario maya. Pero no pienses en él como un conjunto de números o columnas. No es una estructura fría ni una maquinaria del tiempo. Es un ser vivo, un pulso, una danza. Para los mayas, cada día tenía alma. No era igual al anterior ni al siguiente. Cada amanecer nacía con una energía, un propósito, una cualidad única. El día era una persona, un espíritu, un compañero. Imagina despertar cada mañana no preguntando qué hora es, sino quién es este día. ¿Qué desea mostrarte? ¿Qué quiere enseñarte? ¿Qué necesitas ofrecerle? Porque en la cosmovisión maya, tú no vives dentro del tiempo. Tú dialogas con él. El calendario es como un tambor cósmico. Cada fecha, una nota. Cada ciclo, una melodía. Y vivir según su ritmo no es seguir reglas. Es bailar con la vida. Hay días para sembrar, días para cortar, días para callar, días para dar gracias, días para perdonar, días para partir. Todo tiene su lugar. Nada se fuerza. Nada se precipita. En este sistema sagrado, el caos no existe. Solo hay momentos no escuchados. Y tú, al sentarte sobre esta piedra tibia, bajo un cielo que ya empieza a tornarse violeta, sientes que el tiempo no te empuja, te acompaña, no te exige, te espera. Respiras y te das cuenta. Tu respiración también tiene ciclos. Inspirar, retener, exhalar, pausar. Como las estaciones, como las lunas, como las mareas.
Como todo, el calendario maya no impone, sostiene. Es como una abuela que te guía sin decirte qué hacer, pero con una mirada te muestra cuándo es el momento. Hoy, por ejemplo, es un buen día para recordar. Y mientras estás aquí, escuchando el viento entre los árboles, mirando cómo las luciérnagas se encienden como diminutas señales del cielo, entiendes que vivir con el calendario no es mirar el futuro, es honrar el presente. Y así, el tiempo deja de ser algo que se escapa y se vuelve algo que te respira desde adentro. La noche se ha asentado completamente sobre la tierra, como un chal tejido con hilos de sombra y estrellas. Ya no caminas. Estás sentado, envuelto en la suavidad del silencio, cuando de pronto se escucha un sonido leve, casi secreto. El roce de manos amasando masa. El golpeteo rítmico de tortillas formándose entre palmas. El crujido lento de un comal caliente al recibirlas. No necesitas abrir los ojos para saber quiénes están allí. Son ellas, las abuelas del amanecer. Mujeres de rostro sereno y manos agrietadas, de mirada honda y voz baja. No aprendieron de libros, pero su saber fluye como agua de montaña. Han pasado los años junto al fuego, leyendo el lenguaje de las semillas, adivinando el clima por el canto de los sapos, entendiendo el tiempo por la textura del aire al anochecer. No hablan mucho, pero cuando lo hacen, cada palabra es un rezo. Estas mujeres sabias no predican, comparten, no enseñan, siembran. Llevan el conocimiento del maíz en el cuerpo. Saben cuándo la tierra está lista, cuándo hay que esperar, cuándo hay que dar gracias. No necesitan calendarios escritos. Lo leen en las hojas, en las nubes, en los silencios. Dicen que sueñan con mazorcas, que en sus sueños aparecen campos enteros de espigas doradas, y que esas visiones les indican cuándo plantar, cuándo bendecir, cuándo guardar. Cuando una de ellas se sienta a moler el maíz, lo hace con el mismo cuidado con que se acuna a un hijo, porque saben que el maíz no solo da alimento, da sentido. Estas abuelas han vivido pérdidas, sequías, migraciones, olvidos, pero no se han quebrado, porque su raíz está profunda. Su fuerza no hace ruido, pero sostiene mundos enteros. En los pueblos mayas, todavía hoy se les escucha con respeto. Se las busca cuando algo no va bien. Se les lleva un poco de sal, una flor, un pan caliente, y se les pide consejo, no por lo que dicen, sino por lo que irradian. Y ahora, mientras tú permaneces aquí, escuchando el crepitar del fuego y el canto lejano de una lechuza, una de ellas se sienta cerca. No te habla, pero su presencia es calma. Sus manos reposan sobre su regazo, y en su pecho late el ritmo antiguo de la tierra viva. Ella sabe que tú también vienes de la semilla, que tú también tienes raíces, que tú también puedes recordar, sin aprender, porque dentro de cada uno de nosotros hay una abuela dormida, esperando que la escuchemos, que la dejemos hablar sin palabras. Y esta noche, quizás por primera vez, la oyes y sonríes. Muy lejos de las ciudades, donde las luces no compiten con las estrellas y los caminos aún se trazan por la intuición del paso, las montañas se alzan no como accidentes geográficos, sino como seres. Seres inmensos, antiguos, pacientes. En la visión maya, una montaña no es un lugar. Es una persona. Un ser con rostro, con carácter, con historia. Un abuelo que escucha desde la altura. Una abuela que sostiene desde la base. Cuando los mayas hablan con la montaña, no es figura retórica. Es conversación. Se le pide permiso antes de entrar a su territorio. Se le agradece con ofrendas sencillas. Un puñado de maíz, un trago de cacao, unas palabras suaves al viento, porque se sabe, y no se duda, que la montaña oye. Ella no responde con voz humana, pero responde.
Responde cuando cambia el viento. Responde cuando las nubes se detienen en su cima. Responde cuando llueve, no como castigo, sino como suspiro. Dicen los abuelos que si entras a la montaña con soberbia, ella no te deja ver. Los caminos se tornan confusos, las sendas se repiten, el cuerpo se agota. Pero si entras con respeto, con humildad, con oído abierto, entonces ella se muestra. Y en sus rocas cubiertas de musgo, en sus cuevas húmedas, en sus laderas frescas, te habla. A veces en sueños, a veces en pensamientos que llegan sin aviso, a veces en un silencio tan lleno de significado que te quiebras sin dolor. Las montañas tienen rostro. Algunas ríen, otras lloran. Algunas son serenas como una madre que vela. Otras son firmes, protectoras, como un padre que guía sin tocar. Y tú, que esta noche escuchas con el alma, puedes sentirlo. Puedes imaginarte de pie, frente a una montaña al amanecer, con los pies desnudos sobre la tierra tibia, con el cielo aún azul oscuro, mientras el sol apenas empieza a pintar de oro sus cumbres. Allí, solo tú y ella. Sin palabras, sin explicación. Solo un encuentro. Una presencia que te hace pequeño, pero no por insignificante, sino por sagrado. Y comprendes que cuando llueve es porque la montaña llora. No de tristeza, sino de memoria. Y que cuando truena es porque ella habla con el cielo. La piedra no está muerta. Está en pausa. Y cuando el mundo se vuelve demasiado ruidoso, demasiado rápido, demasiado ajeno, vuelve a la montaña. Camina despacio. Lleva ofrenda. Lleva silencio. Lleva escucha. Y ella, si lo mereces, te contará una historia que no se escribe. Se siente. Porque algunas verdades no se dicen. Se sostienen. Como una montaña. Ya no estás en lo alto ni en lo profundo. Estás en un claro del alma. El fuego ha menguado, pero su calor sigue ahí, en la piel, en los párpados, en el aliento. El viento que corre ahora es suave como una caricia, y trae consigo un murmullo que no entiendes con la mente, pero sí con algo más antiguo. Es una voz, no una voz cualquiera. Es la voz de un anciano que habla su lengua materna. No lo ves, pero lo imaginas. Su rostro surcado por años y soles, sus manos apoyadas sobre el bastón, su mirada hundida en tiempos que ya no corren. Habla en quiché, o tal vez en tzotzil, tal vez en una de las muchas lenguas que aún vibran como hilos vivos en los pueblos mayas. Y cada palabra suya no es solo un sonido, es un hilo que teje memoria. Es una gota de lluvia que cae sobre la raíz. La lengua maya no es un idioma como otros. Es ritmo, es pausa, es eco. Cada palabra tiene un peso, un color, una temperatura. Decir gracias no es un acto educado. Es un gesto espiritual, una devolución, un círculo que se cierra. Los sonidos no se lanzan, se ofrecen. Las frases no se imponen, se comparten. Hablar esa lengua es respirar con la tierra. Cada sílaba es una forma de mirar el mundo. Porque en esas lenguas, las cosas no se nombran por lo que hacen, sino por lo que son. El agua no es solo agua. Es madre. Es espejo. Es vida que camina. El fuego no es solo llama. Es abuela. Es palabra que baila. Y tú, aunque no conozcas esa lengua, puedes sentirla. Porque en el fondo, lo que importa no es pronunciarla bien, sino escucharla con el corazón abierto. Como quien se asoma a un río y no entiende su corriente, pero sabe que lleva verdad. Imagina estar sentado junto a ese anciano. No entiendes lo que dice, pero hay algo en su entonación, en su respiración, en sus pausas, que te toca, que te calma, que te enseña que el lenguaje no es solo herramienta, sino puente. No es solo para comunicar, es para recordar quiénes somos. Por eso, cuando una lengua muere, no se pierde un diccionario,
Se pierde un cielo, un maíz, una forma de abrazar la vida. Pero esta noche no hay pérdida. Hay presencia. La lengua aún canta, aunque sea en murmullos, aunque sea en cuentos antes de dormir, aunque solo la pronuncien unos pocos en la mañana, mientras muelen el maíz. Y tú, al escucharla en el viento, sientes que una parte de ti regresa, no a un lugar, a un estado, a una raíz invisible que sigue viva, porque cuando el alma escucha su idioma, se reconoce. La noche avanza sin apuro, como si supiera que cada instante es una bendición. El aire está más quieto, más denso, como si algo sagrado flotara en él. El silencio ya no es solo ausencia de sonido, es un espacio lleno, completo, cálido. Y en medio de esa paz surge una imagen suave como el polvo de las estrellas, una sepultura humilde, una manta tejida a mano, un puñado de granos de maíz junto al pecho de alguien que ha partido. Para los mayas, la muerte no es una ruptura, no es el final, es un regreso. Volver a la tierra, volver al grano, volver al ciclo. Cuando alguien muere, se le despide con ofrendas simples y sabias. Agua para que el alma no tenga sed en el camino. Maíz para que nunca le falte su esencia. Palabras dulces, no para consolar, sino para acompañar. Porque el alma, dicen, no se va lejos. Se transforma, se siembra. El cuerpo, hecho de masa sagrada, regresa a donde vino, a la madre tierra. Y como una semilla, reposa, no en la oscuridad del olvido, sino en el vientre fértil del tiempo. Por eso, en los pueblos mayas, se entierra al difunto con cuidado, no con tristeza hueca, sino con reverencia. Se le arropa con silencio y con canto. Se le nombra con amor. Y después se espera, porque algo brotará. No necesariamente una flor, no un nuevo cuerpo, pero sí un gesto, un sueño, una señal, una memoria que no se apaga, un eco suave que vive en el viento cuando pasa por las milpas. Así, la muerte no es pérdida, es siembra. La persona que amamos no desaparece, se convierte en parte del mundo que nos alimenta, en la gota de lluvia que bendice el campo, en la hoja que cae a tiempo, en la luciérnaga que brilla justo cuando miramos hacia el lado correcto. Y el maíz siempre está allí, en cada cosecha, en cada tortilla caliente, en cada risa compartida alrededor del comal. Hay algo de los que ya no están con nosotros, porque siguen estando, porque su aliento vive en los surcos de la tierra, en los fogones encendidos, en los cuentos que se siguen contando. Quizás por eso, esta noche, tú también sientes que no temes a la muerte. No como idea, no como suceso. Porque sabes, en lo más profundo, que cuando llegue tu hora, volverás al ciclo. Serás tierra, serás raíz, serás alimento. Y en algún lugar del mundo, una abuela preparará el maíz sin saber que allí, entre sus manos, también vibra una parte de ti. Y así, sin tristeza, el alma descansa, porque ha vuelto al origen. El cielo, ahora, se ha despejado del todo. Las nubes se han retirado como cortinas suaves, dejando a la vista el gran techo vivo del universo. Miles de puntos brillan sobre ti, pero no como decoración, no como luces lejanas. Esta noche, las estrellas parecen más cercanas, más familiares, como si también quisieran contar una historia. Los antiguos mayas alzaban la vista cada noche no para buscar el futuro, sino para recordar el origen. Porque allá arriba, entre las constelaciones, está la memoria del mundo. No veían osos, ni leones, ni formas europeas dibujadas en la bóveda celeste. Veían al armadillo, al colibrí, al jaguar, al árbol. Veían escenas completas. Danzas, nacimientos, sembradíos. El cielo era un códice abierto, una biblioteca sin páginas, un tejido infinito de hilos de luz, donde cada estrella guardaba un recuerdo. Cada una era un nombre, un gesto, un instante sagrado.
Cuando un abuelo miraba al cielo, no preguntaba qué hora era. Preguntaba dónde estaba su linaje, dónde brillaban los que ya no estaban en cuerpo, pero sí en canto. Mirar las estrellas era conversar con los que vivieron antes. Era honrar. Era agradecer. Tú también puedes hacerlo. No necesitas saber los nombres. No necesitas entender las posiciones. Solo necesitas mirar con calma, sin prisa, como si el cielo fuera un espejo que te habla sin palabras. Y entonces lo sentirás. Una constelación que no está hecha de fuego, sino de recuerdos. Recordar no es solo un acto de la mente. Es una forma de encender la llama del alma. Y esta noche, bajo este cielo claro, tú enciendes muchas. Tal vez recuerdes a alguien que ya no está. Tal vez sientas un eco de algo que no viviste, pero que te pertenece. Quizá sea la voz de un niño que un día miró al cielo desde un campo de maíz, o la sonrisa de una madre al ver la primera estrella al anochecer. Quizá sea algo más viejo, algo que está en tu sangre desde antes de nacer. Los mayas decían que al morir, el alma podía convertirse en estrella, no por grandeza, por amor, y que quienes amaban mucho brillaban más. Mira otra vez hacia arriba. No estás solo. Cada chispa del firmamento guarda una historia, una canción, una risa que aún viaja en la noche. Tú eres parte de esa constelación. Y mientras respiras despacio, sintiendo cómo el universo también respira contigo, comprendes una verdad suave. Recordar es volver a ser luz. Te recuestas sobre la tierra tibia, como si fuera una manta tejida por el tiempo. Ya no hay camino. No hay urgencia. Solo un latido suave que se extiende por tu pecho y se confunde con el de la tierra misma. Respiras hondo. Sientes. Y todo lo vivido esta noche empieza a entrelazarse. No son historias separadas. No son piezas sueltas. Son hilos de un mismo tejido. El humo del copal aún flota en tu memoria, como el primer aliento del mundo. El silencio antes del tiempo sigue vibrando detrás de tus pensamientos. Los dioses cantores, el maíz vivo, el jaguar que observa en la penumbra, todos siguen aquí. No se han ido. Están entrelazados en ti. El Popol Vuh, como un fuego bajo la ceniza, te sigue calentando desde dentro. La ceiba, árbol del mundo, sigue firme en el centro de tu alma. El calendario respira contigo. Las palabras antiguas siguen susurrando en tu oído más hondo. Y tú ya no eres el mismo. No porque hayas aprendido, sino porque has recordado. El tiempo maya no se cuenta en años, sino en actos de conciencia. En el modo en que siembras, en cómo hablas, en cómo honras lo invisible. Y ahora sabes. El origen no está detrás, lejano, olvidado. El origen está debajo de tus pies. Está en tu pecho. Está en tu aliento. Todo está tejido. Los mitos no son cuentos. Son raíces. Las estrellas no son luces. Son rostros. La montaña no es piedra. Es abuela. El maíz no es alimento. Es cuerpo. La muerte no es fin. Es retorno. Y tú no estás al margen. Estás dentro. Eres una fibra en la gran red del universo. Una voz más en el coro antiguo. Una pisada más en el sendero eterno. Todo lo que has vivido, lo que has sentido esta noche, forma parte de ese tejido invisible y sagrado. No hay línea recta. No hay principio y final. Hay espirales. Hay círculos. Hay ciclos que se abrazan. Y ahora, en este momento sereno, con la luna alta y el alma en paz, puedes decir en silencio, estoy aquí y estoy conectado, porque el tiempo antes del tiempo aún late bajo mis pasos. La noche está en su punto más profundo, pero no pesa, no duele. Es una cuna amplia, caliente, que te envuelve con ternura. A lo lejos, el eco de la selva se ha hecho más tenue, como un corazón que descansa. La última brasa del fuego parpadea con suavidad, como un ojo que no duerme, pero tampoco vigila.
solo acompaña. Has viajado lejos. Has cruzado cielos, raíces, cantos, constelaciones. Pero ahora es tiempo de volver. No al punto de partida, sino al centro. A tu centro. Porque todo lo vivido, el humo del copal, la voz de los dioses, el barro que no fue, el maíz que somos, el jaguar que mira en la oscuridad, la ceiba que nos sostiene, las abuelas que sueñan, las estrellas que nos recuerdan, no está fuera, está dentro de ti. El fuego que arde en el altar también arde en tu pecho. Es más que una metáfora. Es real. Hay un calor sutil, sereno, constante, que vibra justo debajo del esternón. Es tu fuego interior. Ese que no necesita leña. Ese que no se apaga con el viento. Ese que te acompaña incluso cuando no lo sientes. Y ahora lo recuerdas. Recuerdas que tú también fuiste soñado por los dioses. Que no estás aquí por accidente. Que cada una de tus respiraciones forma parte de un canto muy antiguo. Que tu cuerpo, hecho de maíz y de agua, es un altar en movimiento. La tierra te conoce. El cielo te reconoce. Y tú, ahora, puedes descansar. No para olvidar, sino para permitir que todo lo vivido esta noche repose contigo. Como semillas que dormirán en tu alma hasta que broten cuando deban. Porque el tiempo antes del tiempo no se ha ido. Sigue allí. Susurra en los sueños. Brilla en la mirada de un niño. Ruge en el silencio del jaguar. Canta en el murmullo del viento sobre las milpas. Y tú, si escuchas con calma, con amor, con atención, lo oirás. Incluso cuando amanezca. Incluso cuando despiertes. Porque ese fuego que encendiste esta noche nunca más dejará de arder.